Maka geupeugah lé Habib Umar, untuk menciptakan aneuk nyang saleh, hana lé aneuk droe, na cucoe-cucoe, na aneuk-aneuk gob, nyan untuk taciptakan aneuk nyang saleh. Maka sibarangkasoe nyang tem baca Al-Barru, Al-Barru tujoh goe, Ar-Raqib, Ar-Raqib tujoh goe, Asy-Syahid, Asy-Syahid tujoh goe. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tiga ploh. Geuyue pruh bak jaroe, geuyue gusok bak ulèe aneuk miet. Meunyoe ulèe aneuk miet kon aneuk droe, aneuk droe teumeuseu dari inoe sampoe u likot. Meunyoe gusok ulèe aneuk yatim dari likot keunoe ukeue. Nyoe aneuk droe teuh ada kala aneuk-aneuk gob nyang kon aneuk yatim dari ukeue sampoe u likot. Meunyoe aneuk yatim dari likot sampoe u ukeue. Ya, meunan. Tapeubuet nyan siuroe sigoe. Siuroe sigoe, baik 'oh watèe teungeut jih, 'oh watèe pajan-pajan mantong, pokok jih dalam 24 jeuem nyan ka tapeubuet sigoe. Ya, meunan. Pakon lagèe nyan untuk menjadi anak yang soleh. Ci neutes aneuk teuh na lapan, na limong aneuk. Ci neupeugah lagèe nyan sigoe. Beda ngon aneuk-aneuk nyang laén. Brat ju beda. Jiôh beda. Sayang lé agama Allah. Nyan meunan. Dan watèe éh rumoh, trok watèe suboh item jak peugah geutanyoe. Teuingat keu agama Allah. Nyan beureukat atra geupeugah lé Habib Umar dari Nabi, nyang bahwa untuk menciptakan aneuk nyang soleh, nyan nyang tabaca. Oh, ureueng droeneuh baca jih, tapi batah jih ék balek.